Hi Mising réngam, kumpasudung. Ngo dékko video bikman mika dém bilang ngo video akko bikpun nidung. Ngokkom idang okol kapé ager gerdang ngokkom léngkan bipé nama dung, nolu katíla durangka. Sé grinder machine. Sém ngo prothom pé darab dan ido. Gílang gula so. দেখুৱাই দি আছো ba. Sé narikol ém léngangém danna lagtak. Sém ngo rokom pé darab la hém lalendak. Sé narikol ém ko, sé narikol ém era jara. Sé narikol grinding ko machine bara. Sé ngo narikol ém dam so grinding na. Min piyaj sé ngo rogém. Rogém idagai supak itokumang, odokké yumnang airém. 12ta 1ta odokké mane sager sum gerdak, sém sin. Sele dém grinding nam machine dé sé. So grinding dak. Saburu so lodém ngo gílenna teddo. Supakom tetkap gídung baru. Kap bariya dak ji. Oh my God. Sé dék metekang longko dungai supak katokuma mane mopungai takusong démpé mane bariya narangol lungko. Ka mut pé metekang sé, mut pé okkai dana dungai. Appu sé mane asi bichar sukoi kamangai dém pil dungai. Dékko video bilang kumanam ila aipé dugla dung. Sini dékko bipamna chesta da kintu bikuna nairém pama pila dungai. Okko appíngé kapian aru. Bikumam nai sékoin ngok subscriber ajon kri dégom sin sékoin okai mangmapé. Bitela duye kabilang support ilang nolu ayang ki ngogom sin olop agbari jabo pau neki. Édém méla mane actually ngo bipamna bahut chesta koru, bikel time sém mane milai lang ma sim jene tene kori agar sém adilopé kam ningap leggel aru. Ajjoko video bonai kadung. Kapien comment box o jonai langko. Sé sinne ke appí sém kayamul aipé ukum no basina ngodak kapien aru. Aipé gílídung kom biya gílang kuma bidung umnam nam bahut situation no pori pagla dung. Aipé kapodak baru jaga sé. Tale ke kon ke ukum gídung alam kayamul mane ane ruilok. Ene sapori lok ukum am baga alik dak ku bariya kapo kapidak. Keri sok bikhoy ngo ajjak lupam nama dong. Actually sé keri sé asong kom bigela. Sé kekon ko sok eporak so, sok epor ludona mane sok mindoro sé okkai. Kekon ko sok appun bundang mane. Kapin keri ason mane kangga first time ngo sok kanggela asorit kaisu de. Are sapo. Injo so side kiri sé eta gala kekon chai dole ema mane. Olo, olo bola appune supak punda. Sila appune puna amna dong.